Bonjour, bonjour azot tout. Koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir ke mi artrouv azot atèr la, tou lé matin, du lundi au vendredi, à partir de 6 heures, pou fé in ti kozé sur La Réunion, hein, ce qui se passe dans notre pays, mais aussi ailleurs dans le monde et aussi dans la zone de l'océan Indien. Alor, nou trèt sa de fason sinp, hein, pa konplikasion, ansanm, hein, nou rogard in ti pé sak la pasé, épi nou retransmèt azot sa, tout sa an kréol. Mé mi rapèl osi ke zot néna la posibilité, hein, si zot i vé, apèl anou, pas an dirèk pou kozé, pou donn zot avi, zot poin de vi sur ce qui se passe dans notre pays, mais aussi, bon, bah, sur l'actualité ke néna la, hein, la. Néna kan mèm pa mal de shoz à dir. 006 157, sé le numéro de téléfone ke lé a zot dispozision. Mé sé vré ke, kom mi di souvan, bah, zot i apèl amoin é zot i anvoy plito lé mésaz le matin. Mi konpran, hein, parske mi vien de levé, kom mi di, lespri lé ankor fré la. Mé sé la ke lé bon pou apélé, fé pas zot bann mésaz la. Nou va, bah oui, le 006 157, ah bah, nou atann azot, hein, la poin de sousi. Épi, si zot i èm pa tro pas an dirèk, néna sèrtin i èm pa tro sa, sirtou le matin. Donk, anvoy zot mésaz kom sèrtin la fé. Moin, mi va lir ali an fin d'émision. Nou va parl osi d'in trik ki la pasé dan le journal, moin la vi, hein, justeman par rapor o coronavirus, avèk, du koté de Saint-Gilles, laba, nou la vi dan in bar laba, néna kan mèm pa mal de pèrsone laba. Lé ékri dan le journal, hein, sé dé dizèn de klian, ben, lété séré les uns contre les autres dan in bar-restoran laba du koté de Lipamena, laba Saint-Gilles, laba, lavé poin de proteksion. Épi le vidéo la été posté sur Internet, lèr ousa, banna i di, le virus lé o top, la, lé anlèr, o milié de sa form. Alor donk, nou voi dé jan ki rèspèk pa se janr de zafèr la, lé konsign, lé règ de sékirité. É le Covid, mi rapèl azot ke la fé kan mèm pa mal dé milion de viktim a travèr le monn. É osi an Frans, na u kan mèm pa mal. Isi osi, La Rényon, nou la u osi dé jan ki lété atin par justeman se Covid-19. Alor, le por du mask, ben, toultan, banna i koz la-dsi, ben, aparaman, ben, i rant par in zorèy, i sort ayèr. Donk, de tout fason, isi, néna in pé, i pran azot o-dsi dé loi é donk i protèz pa zot ditou. Mé défoi osi, avèk sak le gouvèrnman la fine di, in kou lé bon, in kou lé pa bon, in kou lé bon, lé pa bon. Donk, lé jan, ben, lé jan lé pa la èk sa, donk zot i fé in pé ninport koi. Sa la pasé laba du koté de Saint-Gilles. Épi le por du mask, an sak i konsèrn sa, i fé, néna osi in gro problèm avèk sa, hein, le problèm de trètman de se bann mask la, néna sa osi. Épi le problèm osi, sé ke néna dé jan, mi répèt é mi di toujour, ben, sé lé mask, i fo mèt ali, mé le mask, néna dé jan lé alèrzik a sa, hein, épi néna lé alèrzik osi a, ke se soi lé mask PF2 kom banna néna, ou sinon sa bann mask an toil, parske kan zot i mèt in mask su zot figir, zot i dimini zot organizm, la kapasité de rèspiré, sétadir zot i mèt in frin, in baryèr devan, é donk zot i fors in pé sur la rèspirasion, sur lé poumon. Sa i pé amené pli tar, mi pans, hein, dé problèm kardiovaskilèr. D'ayèr, kan nou rogard dan télé laba, banna i parl bokou, justeman, le mask, i parl du Covid, mé i parl osi l'après Covid, hein. Èske nora l'après Covid ? Ben, sa nou koné pa ankor, hein. Atann, atann ankor. Ben, le mask, i risk de pozé d'ot problèm de santé a d'ot moun. Épi osi, nou lavé vi osi ke banna lavé parlé justeman par rapor o mask, i falé, é par rapor o mask osi, o tès Covid la. Donk, banna la tèsté, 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 é dèryèr la pa suivi ditou la. Tèlman fé de tès, lavé pa asé de boug su le térin pou fé le suivi. Sa, sé pa moin ki di, hein, sé sak lé ékri in pé partou, é sé sak bann boug, bann siantifik i di. Bon. Voilà, an gro, pou lé zistoir de Covid, hein. Nou, de tout fason, nou lé la avèk se Covid la, lé pa demin la vèy, kom mi di a shak foi, ke li va kit la planèt, hein. Donk, li la instal ali, bien instal ali, donk li lé la pou asé lontan. Lé in pé kom la grip, le jour banna va trouv in vaksin pou sa, si i trouv in vaksin pou sa, ben, kroi amoin, ben, sera pétèt oblizé de vaksine azot kaziman tou lé zan, puiske le Covid-19, sé in virus, la konsépsion lé in ti pé kom la grip, sa. Nou na plizièr tip de Covid, donk voilà, an gro, pou le vaksin. É si zamé i trouv le vaksin, ou sinon sa va soul anou avèk kashé, bann siro, tousala, bann médikaman, voilà, donk fo bien fé du business dan sèt afèr-la. Sé le malèr dé zot, le malèr dé zin i fé le bonèr dé zot, konm i di partou. Covid-19 à La Réunion, alor nou va parl de sa. 54 nouvo ka konfirmé du 13 au 14 oktob, avan-yèr é yèr. La préfèktir, bin, banna i konfirm sé 54 nouvo ka de koronavirus ki la été anrozistré à La Réunion, pou in moiyèn du jour de 27 ka an 2 jour ki suiv, in. Donk, banna i anrozistr in total, nou rapèl touzour sa, dopi laparision le 11 mars 2020, bin, 4678, voilà, donk. Alor, si le nouvo ka ki la été anonsé, nou néna 46 ki la été investigé, 42 la été klasé otoktone, sétadir isi mèm La Rényon, bann demoun isi, in. Apré, na kat la été klasé inporté, uit lé an kour d'investigasion, sétadir nou lé antrin travay dési pou voir kosa la fé lé zafèr, si sé bien, ousa i sort. Nou lé antrin fé osi dé zanaliz la-dsi, in. Épi, ba, konm dabitid, in, le mèm kominiké i ariv anou, sé la préfèktir é l'Agence régionale de santé i rapèl a tout la popilasion La Rényon linportans d'apliké lé bann mezir de sékirité, lavaz dé min, distansasion fizik, por du mask, lé bann mezir ki lé ésansièl pou fréné sé zafèr-la dan nout péi, mé osi ayèr. É konm nou la vi la, du koté de Sin-Zil, ba, na pa zèn azot, pa de mask, na pa la èk sa. Donk, èske la u in suit la-dsi par rapor a se vidéo-la ? Èske la loi la parti voir azot sa ? Nou koné pa ankor, in. Donk, i doi fé in paké lamann anndan la, ba, Léta i gingn sa pa trap in pé laba, donk. Fo trap ayèr, fo trap osi laba koté Sin-Zil, na plin laba. Nou va parl osi dé zond éléktromagnétik. Donk, nou lavé parl de la 5G la dèrnièr foi, épi la intèrpèl amoin in artik ke kèlkin ke la suiv anou sur YouTube, bon, ba, la mèt lartik, ma parti rogardé, mé mi té in ti pé o kouran de sa, avèk lé zond éléktromagnétik sur lé konsékans néna sur le sèrvo imin, néna sur le kor imin. É, bin, néna in artik ki parl de sa sur machin. Si zot i vé alé zèt in ti kou d'èy, lartik lé zis an dsou, sur la paz de YouTube du journal de 6 heures ce matin. Alor, sé vré ke kan i parl dé zond éléktromagnétik, ba, sa i kashèt parske, ba, na in gro biznès dèrièr, gro biznès larzan, tousala. Zot la vi lé ta de zantèn néna. É d'in koté, lé siantifik, ba, la, i fé dé roshèrsh, i di, ba, lé pa bon, mé d'in ot koté, ou néna in ot lékip i ariv, i di lé bon. Donk, lé bon, lé pa bon. Mé o milié de tousa, nou néna dé gro sosiété miltinasional, nou néna de gro biznès larzan ki tourn dèrièr. Donk, kisa i pran, i gingn dan le, nou an kréol, nou di gingn dan dedan. Donk, kisa i gingn dan dedan, bin, sé touzour lé pèrsone, lé maléré, tousala, na in bonpé i gingn ladan. Poukoi ? Bin, parske la plipar du tan, lé zantèn lé planké sur dé batiman ousa néna dé bayèr sosio. La mi sa pa invanté, si zot i pas a gosh é a droit, zot i rogard, sur shak limèb a Sin-Pièr, kaziman, ou néna in paké de zantèn sur le toi. É sa, sé pou fé dé relé pou lé GSM épi pou le rézo d'aparèy konèkté. Zot i koné ke nou évoli osi dan se mond modèrn. Sé sak i fo, la modèrnité, lé intérésan. Nou néna osi dé zobzé konèkté ke lé an pèrmanans pou la santé, pou pa mal de shoz. Donk, sé zobzé konèkté la bezoin de la 4G, de la 5G pou, épi d'èt dé zantèn de pli an pli raproshé pou pouvoir avoir in bon fli o maksimom. Donk, nou va revenir in de sé kat la-dsi, in, pou parl de sa. É, bin, biensir, sak i gingn larzan la-dsi, bon, bin, na de gro biznès. Normalman, sé dé batiman sosio. Sé Léta ki donn larzan pou fé sa. É apré, bin, i lé konstrui avèk dé sibvansion, in. Donk, sé dé sosiété privé ki itiliz, biensir, lé trik de larzan dé sibvansion pou fé. É zot i reloué aou lé zafèr. Kisa lé gagnan ladan ? Mé sé la sosiété privé, sé sèrtènman, mi pans pa ke sé Léta. Léta va gagné par rapor a sak li va taks banna, bann taks fonsié, bann taks, tousala. Bon, apré, fo voir osi lé zafèr, koman i lé. Donk, nou fèrm sèt parantèz la-dsi, épi nou va revenir in ti pé pli tar. Lé déza 6 h 10 minit, in, sur 11 minit mèm sur Télé Kréol. Nou va parl de Villèle, laba dan lé O de Sin-Zil-lé-O, ousa in simetièr zésklav la été dékouvèr. dan le kartié laba, in. Le mèr Saint-Paul lé parti sur plas, mé se simetièr-la, an kontreba du mizé de Villèle, bin, normalman, i paré ke sé le simetièr dé zésklav de Madam Desbassins. Li lété antéré Saint-Paul, Madam Desbassins, laba, mé bann zésklav lété antéré zis a koté li. Aparaman, pétèt ke li té i èm bien oir léspri bann mor la a koté li. Bon, Madam Desbassins la fine désot la vi la lontan, zot i koné, in. Bon, la mémoir dé bann zansien, d'apré sak i di, la été retrouvé dopi 10 an de sa, banna lé antrin de, Jacky Ichab, in, laba, responsab d'in asosiasion laba, lé antrin de tanté de dir son dékouvèrt, banna la pa tro, tro, tro bouzé. Bin, donk la, par rapor la pibli le bann zinformasion sur lé rézo sosio, sur Facebook, zot i voi ke Facebook néna in kapasité inportan de fèr mobilizé demoun, in. Donk, konm avan, si té vé kashèt pou fé le biznès dési, konm la, demoun i dénons aou, na la vidéo, nouvèl téknolozi, tousala. Donk, se simetièr zésklav la noré pasé dan loubli, mi pans, in, avèk la konstriksion, zistoman, dé zimèb, dé bann batiman pou mèt demoun dési. É noré pasé dan loubli, donk, lasosiasion laba, li la bouz in pé ansanm. É si i vé intèrvenir, lasosiasion, in niméro téléfone lé atèr la, donk, si ou apèl, lé aparé su zot ékran, si ou vé intèrvenir la-dsi, ézit pa, in, 06 92 006 157. Épi nou va parlé, nou va alé fé in ti tour du koté de Manapany, lé touzour an kour, in, donk, listoir lé pa fini, in, le mèr de Saint-Joseph, bin, li la boush lantré de lot koté laba. É le projé du jardin de Manapany, ki va devenir bientôt pétèt in ti koin béton olié d'in ti koin sharman. Donk, aparaman, néna in gran projé d'otèl atèr la, Manapany Bay, d'apré sak i di, in, voilà, i èm, Manapany é la baie lé an fas. Donk, Manapany Bay, bon, bann QG des Azalées laba, bann antrin batay pou éséy de fèr an sort ke lé bann koin konmsa, bin, i rès a bann Rényoné, épi le Rényoné, fo li réaproprié ali in pé son bann litoral, puiske nou remark osi ke partou lé bétoné, in, ke se soi sur Saint-Pierre, nou voi tout le fron de mèr Saint-Pierre, la, Pointe du Diable, partou atèr la, lé bétoné ziska la kazèrn laba, ziska koté laéropor laba. Nou voi osi sur Saint-Leu, tout le litoral de Saint-Leu lé bétoné ziska la Saline, ziska lantré du Cap Laoussé, partou, banna, tout banna bétoné, mé sa i fé le tour de lil an béton. Sé in pé domaz osi, in. Donk, i fo pétèt osi, la, pétèt planté dé zarb otour, sèrtin zarb, mé sé dan konbien de tan bann pil boi la sa pousé ? Sa pous dan 20 an ankor, é ankor dan 20 an ankor, la démografi La Rényon i sa ogmanté. É donk, kosa banna i sa fé ? Bin, konm dabitid, in, bin, i plant, apré i arash, in. Donk, sa la touzour été konmsa. Nou la fine vi plizièr foi sur, bon, moin lé sur Saint-Pierre, moin la fine vi dé pié de boi ki la été planté dan le kad de, pou fèr an sort ke i anbéli le kartié. Mé apré, ou pas 5, 6, 7 an apré, ou pas atèr la, banna la fini arash le pié de boi, donk sé larzan gaspiyé, in. Ankor in shans ankor, banna la désidé de la, le départeman ou la réjion la désidé de fèr in zès an métan an plas in sistèm ki pèrmé de remèt lé plant andémik an plas. Dayèr, yèr, le prézidan départeman lavé kozé sur sa, la, du koté du domèn Archambault. Nou nora lokazion de redifizé son kozé demin matin, mi pans, in. Zot la fé in zès, oui, pou, bin, planté zistoman sé bann plant andémik la. Mé avan, rapèl azot, sété dé plant ki sorté de lékstérièr, bin, i fézé dé zapèl d'of, banna i arivé avèk tout zot bann plant poubèl, té i plant dési dan nout bann vil. É zordi, nou lé anmèrdé avèk, konm par égzanp, lé fikus, tousa. Sa, sé dé plant inporté. Alor, su koté de Manapany, bon, banna va travay in pé la-dsi, nou va bien voir. Na plis de 2000 signatèr, la fé, 2000 pèrsonalité rényonèz la port zot soutien a se kolèktif dé jardin de Manapany. Ébin, dopi 3 moi, banna i réklam zistoman la réouvèrtir o piblik de se sit kominal sur le fron de mèr de, bin, de Saint-Joseph, laba, Manapany, ébin. Alor, nou na osi 750 000 éro pou le tournaz de Longone Rose a La Rényon. La komision pèrmanant de la réjion Rényon, la, lété yèr ke zot lavé tenu se zafèr-la. É parmi lé dosié ke banna la mèt an plas, sé la superprodiksion ki vien tourné isi a La Rényon. La som lé inportan é débloké an favèr de le boit de prodiksion, in. Donk, èske va abouti vréman pou de vré sa, avèk le coronavirus, avèk tout se bann sistèm-la, bon, na bien voir koman i fé. Ah, ou sa demann in ti sibvansion, 1000 éro, pa shèr da ou, bay da ou 750 000 éro, ba, oté gars, sérié, in. Bon, apré, i di fo fé vant, bin oui, mé i va mèt dé péizaz de La Rényon dedan. É nou koné trè bien, nou, mi sa pa dir ninport koi, nou koné trè bien ke na dé milion an piblisité la été investi par dé sosiété ki sort a lékstérièr, ki vien valoriz La Rényon. Sé dé milion, in, la lontan, l'Office du Tourisme, tout sa, i investi bonpé d'larzan dan le zistoir-la. É donk, na dé gro sosiété, i sort an Frans isi, i vien tourn le bann film. É sé pa pou otan ke La Rényon lé mi anlèr, in. Donk, sé pa pou otan ke demoun i vien in ta, ke le touris lé dévlopé isi La Rényon. Nou néna La Rényon, le touris a La Rényon, kom banna i di, la zamé tro, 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 tro marshé, in. Donk, tout demoun sa va di koté Moris. Pétèt ke la, demoun va revnir isi La Rényon in pé, piske la, lé règ lé in pé moin konpliké pou alé a Moris. Pétèt ke banna va revnir in pé isi. Mé si zot i kalkil é zot i regard zistoman le pri dé shanm d'otèl, kroi amoin, lé pa doné, in. Alor, épi nou la osi, nou fé konmsa, nou revien sur l'intervention de Macron hier soir dan le journal. Li la anonsé de 21 heures à 6 heures du matin. Néna kan mèm pa mal de vil laba du koté de la France sera mis, dans un couvre-feu, interdiction de sortir le soir. A partir de sèt èr-la, la di osi, sak li la di, a bann demoun laba, pétèt ke sa va ariv anou osi, apré lé vakans, na bien voir sa, parske la, le coronavirus la bésé isi, mé apré lé vakans, na bien voir. Li la di osi, sak li la di, sak moin la retenu, sé ke, bon, bin, 21 heures, lé zafèr i fèrm, i fo pi pèrsone lé dan le shemin a partir de 21 heures. Alor, si zot lé dan le bar, zot i abit a koté, kom banna i di, bin, lé bon, zot i sort la, i fèrm 21 heures, zot kovid zot kaz. Mé si zot i abit a 10 kilomèt, 15 kilomèt de la, donk, i fo ke zot i sort kan mèm pli bonèr dan le bann restoran, lé bann bar pou arivé zot kaz. É sé zistoman se konfinman-la, la, i poz kan mèm pa mal de problèm, in, se couvre-feu-la, puiske, bon, bin, lé zantrepriz lé déza dan malizé. É donk, Macron, la, sak li la fé, li la mèt an plas in sistèm, bin, li la prolonzé lé shomaz parsièl, li la fé ankor inn dé business la-dsi, in. Donk, li la prolonzé osi le pré de l'Éta, la. Donk, nora dé fasilité pou lé zantrepriz, in. Bin, la, fo voir bien kèl zantrepriz sa profité. É zistoman, sera in ti pé pli kontrolé, vu ke nou la vu la frod de 2-3 milion, 2-3 milion, plis de 250 à 300 milion, banna la komansé a shifré. Dé jan ki la fé dé déklarasion sur lé zantrepriz ki té fèrmé mèm in pé, bin, la fé dé déklarasion pou ankès larzan. Na in pé mèm poin salarié, donk la fé dé trik. É donk, la, mintnan, i blok azot, in, banna i sa péyé. Si zot la poin larzan, koman i fé ? Bon, na in pé i gingn 2 zan de prizon, zot i vol 250 000, ou vol kèlk milion, ou gingn 2 zan de prizon, na bonpé i fé sa, in. Donk, voilà. Donk voilà, nou fèrm l'intervention de Macron, en espérant ke isi La Rényon, nou tonbra pa dan le mèm sistèm. Épi nou néna osi, nou lavé parl du simetièr dé zésklav avan, la, anlèr, é nou néna osi 20 an apré, Taubira, la fondation Taubira, zot i koné, Taubira faisait partie de ministre là-bas, hein. Ghislaine Taubira, si je me trompe pas, elle fait partie du gouvernement de Hollande, si je me trompe pas. Li la fé une fondation pour la mémoire de l'esclavage. Li la fé sept propositions pour améliorer l'histoire de l'esclavage dans les manuels scolaires, dans un livre d'école. Bin, li lé antrin kas son dan toujour, parske banna i ansègn pa la mèm istoir an Frans k'isi La Rényon. Nou lavé parl in pé pli longman yèr, ma pa tro tardé dési. Lé déza 6 èr 20 minit, bon, mé ma koz in ta zordi, bon, pa grav, laktualité i vé sa. Nou va parl osi, nou va pasé zordi le droi demoun, nou va parl de servitid de pasaz, nou lavé déza parl de sa, la soté in ti pé dan mon mayaz de travay la. Servitid de pasaz, bin, ma toujour rapèl azot yèr ke, bin, si in moun lé anklavé, zot, la loi i pé obliz azot a fèr an sort donn ali in droi pou li sort dan son kaz. Épi, kozman La Rényon, fé pa lézot sak ou vé pa lézot i fé sanm ou. Na gramoun la toujour di, par égzanp, i di a bann paran, té, out zanfan antrin fé ninport koi èk ti fanm la ou ti fi la, bin, ou sré pa kontan ki fé la mèm shoz avèk out prop fi, out prop zanfan. Alor, fé pa lézot Sak ou vé pa, domoun i fé san mo. Apré, dan le mo rényoné, nou va parl du mo langèt. Alor, langèt, nou antann touzour se mo-la, i di, langèt ton momon. Donk, se mo-la, zordi, i pas inapèrsu. Tout le moun i antann sa dan dé sketch, dan dé trik konmsa. Mé dan tan lontan, se mo-la, lavé in inpak asé inportan si ou dizé sa a in fanm, ou dizé sa a in moun, par égzanp, ou dizé a in marmay, té, mi langèt out momon, bin, kroi amoin, noré dé batay inkroiyab, in, parske sé in mo ki toush lintimité de la fanm, toush lintimité, bin, kan ou toush lintimité d'une femme avèk son bonom ou son zanfan, bin, i ariv in gro problèm, in. Le mo langèt, alor, lié à l'intimité de la femme. Ma ésplik azot sa in pé pli tar. Bon, nou néna lé mésaz ke lavé ariv anou sur nout téléfone, 006 157. Nou lavé kèlkin ke lavé anvoy amoin in mésaz osi yèr, bin, yèr matin, in, zis apré lémision. Alor, li di anou ke la Frans na le pti shaperon rouz. Isi, nou, le shat maron, i fo mèt sa anlèr. Bin, nou la osi le koshon maron, in, ke lé andan laba, banna. Mé par kont, sa, sé, épi li di anou osi, bon, bin, an plis, na in takon lézann, la richès, la kiltir, li na linprésion ke Rényoné komans a mèt sa anlèr, bin, tan myé, in. Épi, nou na osi le shat maron, konm ou di, koshon maron, shat maron, koshon maron, banna lé la. Bon, bin, nou, sé nout kiltir, mé banna, laba, sé pa zot kiltir, parske banna, i vé absoliman détrui sa, tié tousa. Donk, voilà in pé, nou na dé kanpagn kont le bann shat maron, i sa atak bann zoizo, va dan lé zarb andémik, in, donk, na plis de moun ki atak, i rod bann moino ke bann shat maron, parske shat maron, mi oi pa li tro tro, moin. Moin fine alé dan la foré, moin pa tro tro, in, donk, bann koshon sovaz, moin fine vi laba du koté de, dan lé o de Sin-Zozèf, laba, na in kou moin lavé vi sa, la, sa néna, bon, sa, i fo, i paré ke sa lé bon pou manzé, sa, i manz, sa lé natir, lé bio, sa, in, donk. Voilà, Fabien de Saint-Benoît, touzour, tou lé matin. Alor, touzour la, tou lé matin, pou nout kozé La Rényon. Bin, Fabien de Saint-Benoît ki lé touzour kalé. Nou na osi Noël de la Plaine des Cafres, la di anou yèr, néna, li parl osi sur bonpé kozé, ti pé fézé. Donk, voilà, donk, sé sa, in, na bonpé de moun i koz, mé i fé pa. Nou va parlé, nou lavé osi Jean-Paul de la Ravine Saint-Gilles, na poin rienk Manapany ki fo défann, gard bien si Saint-Gilles, Lèrmitaz, koman nout lil lé touzour sanm béton partou, fo bien fé plézir a bann gro moino par laba. Bon, mi koné pa si le moino lé gro. Apré, nou va fini avèk Richard de Paris, ki la anvoy amoin in mésaz dan la zourné. Alor, nou antann tout bann maloki i koz si la kontinuité téritorial, a légard de konbien Rényoné i profit de sa, na plito bann demoun na bonpé larzan, i kour dèrièr sa. Apré, i sava rakont ninport koi si bann radio, zot i devré tourn sèt foi zot lang dan landroi zot i vé. Donk, sé vré ke sé dèrnié tan, nou antann bonpé lé zistoir de kontinuité téritorial. Donk, moin la pa tro tro suiv si radio, moin pa tro radio, moin ékout pa tro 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 la radio. Nou va fé in poin si la météo avan de finir, lé déza prèsk 6h25. Alor, la météo, le solèy lé prévu du koté de Saint-Philippe, tousa, le tan sera kouvèr. Ayèr, lapré-midi, nora solèy si Saint-Pierre, é dot landroi sera kouvèr. Pou Mayotte, le matin, bin, Mayotte lé gaté parske sé dèrnié tan, nou na rienk la pli i tonm in bonpé de lot koté laba. Donk, i va ranpli in pé lé nap fréatik, puiske Mayotte na u dé problèm de lo, in, parske demoun té antrin kriy avèk, lavé poin bonpé de lo. Donk, sé dé, troi, sèt semèn, bin, la pli la bien tonbé lot koté laba, an éspéran ke va ranpli lé nap fréatik é bann demoun va arèt kriyé pou de lo, lo lé inportan dan la vi. Alor, le matin sera kouvèr ansanm la pli, lé prévu, bien sir, si koté de Bouéni, nou nora la pli. Lapré-midi, le tan sera kouvèr partou. Maurice, le matin, solèy, nora solèy le matin, avèk par plas bann nuaz. Lapré-midi, le tan sera ansoléyé. Nou va alé partir du koté de Pierrefonds zordi dan nout destinasion La Rényon. Nou va alé d'isi demin. Se Kozé La Rényon la fini. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Mèrsi zot tout. Ni artrouv a demin matin, 6h.